Eby'amagara nibihikibwaho Kaziire Health Products. Ninkutangirira ogundi omurundi omu puroguraamu ey'eby'amagara. Ninkugira nti osiibire gye osiibire kurungi. Omwabazyo ogu twine Dokita Philpo Besigye tukubaire twamutaayayiisa ijo kwonka akakugambira ngu story nkara yaaba ningwa ekwataine n'ebyokurya ebikwataine n'ebirikuruga omu bimera kwonka okubirya omu bwijwire bwabyo. Kutari kushanga ngu ekintu wakiihayo kandi kyakiri ekicoori wakiihaho akashushu ak'aheeru waakanaga. Mbwenu shi hati aho nooba waakirya kyona nainga nooba waakirya ekitega. So naaza kwongyera kutushoboorora aha nshonga niyo emwe kandi na hati tumwine omu studios, mutwikirize tumwakiire. abaase okwongyera okutwongyesererezaho aho. Puroguraamu egi netuhikibwaho aba Kaziire Health Products nka butoosha bakitairemu akasente niyo enshonga ahabw'enki tukiri aha kandi ninkumanyisa ngu baine eby'okunywa birungi munonga ebirikuboneza amagara gaitu. Tinkwenda ngu oshembe nakyo, bishange omu maduuka goona omu ihanga aha kasente karinganiire oshemeze amagara gaawe. Munkirize nyakiire Dokita Na bwanyima tutandikire aho. Haza ku orikuba otarikurya ebyokurya ebiri plant based, okashanga ngu bwa bukooko obwabaire buri omu itaka, obwayambire ebiriisa ebiri omu itaka okwombeka ekimera, bukayamba ekyo kimera kubaasa kukura. Ku orikuba otariire ebyo bimera kuyamba obukooko obundi oburi omu mara gaawe n'obukooko oburikuba buri omu shagama kuyamba egyo shagama kutambura gye kandi kukira munonga n'obukooko oburi omunda y'obutafaari okukuyamba kukorera amaani noija kuba oriiriire busha. N'okwijuza enda kyonka. Kandi ebirikurugamu ahabw'okutareeberera ebyo ebirikukuyamba kukoresa ebyokurya Noija obireebera omu by'ebyo ebi turikuba niturondera omubazi ahabw'okuba nituteekateeka ngu turwaire. Turikuteekateeka ngu turwaire kwonka amazima gari ngu nituba twine enjara. Oyigusa eibondo kwonka omunda tibyaba absorbed. Hariho ebicweka bibiri ebirikubaasa kureebeka nk'ebiri omu mubiri kwonka biri aheeru y'omubiri. Kandi omuri ebyo bicweka ekirikuyamba omubiri kukora niyo kirikuba kiri. Okuruga omu kanwa kuhika omu kibuno n'aheeru y'omubiri. Eego. Kwonka haijwireyo obukooko oburikurya emikambi. Hati nyenda ngu oreebe emikambi ahandi ahu erikubaasa kuruga hatari mu by'okurya ebyijwire by'ebimera. Omu nyama torikwija kugishangayo. Omu kyenyanja torikwija kugishangayo egyo mikambi. Kwonka eri omuri ebyo bimera eby'emboga, eby'ebijuma, eby'embibo. Egyo mikambi niyo obwo bukooko burikurya reero bukabona kurya ebyo bihimba, bukabona kurya ekyo kitookye, bukabona kurya ebyo bitakuri. Kandi n'omuri ebyo bitakuri, ebyo bihimba, ebyo bitookye, haija hamu obu otundi tubazi otukoreirwemu oturikuyamba obwo bukooko okukuhwera kunogyereza ebyo byokurya. Twine gye buzima. Hati aho n'aheeru y'omubiri. Hati oshanga ngu eby'ahabw'okuba noozambuura buri kintu kyona okirya, okikanjakanja ka mpamye nookanjakanja kurungi ahabw'okuba abantu baingi Kare okanja nyine nibabiba kukanjakanja emirundi emirundi enga? 36 otakamizire. Gumwe, Ekyo ebiri, eshatu, ataano, mukaaga, makumi ekyo ashatu. nikiba nikikworeka oku ebyokurya bishemereire kuba byorobi otakabimizire. Hati kiija kikuhwera okureeba ngu ya mikambi N'ebindi by'okurya ebyaruga omu by'okurya ebibisi byahwera obwo bukooko okunogyereza ebyo by'okurya. Reero hati oija oshanga ngu ahabw'okuba buri ky'okurya kyona ekiriho tikyekoreire buri kintu kyona eki omubiri gurikwetenga. Kandi omubiri nigukimanya. Nikyo orikureebera immune system ebicweka nshanju ahari igana biri omu kihandagazi eki ekitwara ebyokurya kyehinguririize nk'omupaka kutaikiriza ekitarikubaasa kukora omu mubiri okurengaho. Haza ebirikuhagira egyo immune system biri omu byokurya ebi ebirikuba byijwire. Ebyokurya ebi ebiine okwerinda kwabyo. Ebyokurya ebi ebi waarya Yaaba waabikanjakanja okozire salad, yaaba okozire eshande okaginywa, nainga yaaba obiteekireho kakye, kwonka okabikozesa orikumanya ngu noorinda ebyo ebirikuza kukuyamba kukorera aha by'okurya okuhindukamu ekyo ekiraakore. So nyine kukimira byona ebyo byaba bikirimu. Yego. Hati aho niho ahu nkwendera ngu tuze aha bikwatiraine na embibo. Hati embibo yo already neeba eri aho egumire. Ekishushu kyayo kigumire. Hati ku nkuza kushanga nshanga ngu ebimwe twine kubikaranga twaza kubikoresa. Hati hariya aha kukarangaho tihaine ekyagwa omwe, if anything nitwongyeramu na n'omwonyo twaza twaba nituza kukaranga ebintu ebi. Hati eshaaha ey'okukaranga yo noogigambaho ki? Na naku naabita omu kanwa na naku byagyenda. Ekikarangire kyo nikigyenda gye nainga naakiita kare nainga naakigumya kare? Ekikuru n'ekigyendererwa ky'okukaranga. Ka tureebe nk'eky'okureeberaho ky'empoca. Empoca ni kimwe aha by'okurya ebikuru munonga, munonga kutwara hare kwonka ebitarikuriibwa nk'oku kirikwetengwa. Kwonka nyowe nimanya ngu ezo mbazirya bazikarangire n'omwo n'oreeza. Nooteekwa kuzikaranga ahabw'okuba nooba noihamu ekyo ekirinzire ezo mbibo zitakahingirwe nainga zitakariibwe. Eki orikuba otaihiremu kikakugurumba omunda ahabw'okuba enda terikumanya oku kukikoraho. Ahabw'okuba kyo kyonka nikibaasa kuzibira ezindi mpizi omunda yaawe n'omu mara okukora. N'ahabw'ekyo kituma waazikaranga. Nikyo kimwe ahabw'enki oshemereire kuba nooteeka ebihimba nainga amashaza okwihamu ekyo ekirikuba kirinzire ezo mbibo. N'ahabw'ekyo ezo mpokya zo noija kuzikaranga kandi kiije kiyambe n'okubaasa kushumuurura obubokisi obwabubiikire ebyokurya ebiri omuri ezo mpokya nainga omuri obwo bushaza nainga omuri ebyo binyobwa. Kuyamba rwabaraba rukagye hariya haaba heekwatsire hakomooroka then eki waaronda kirugayo. N'ekyo ekirikuba kibiikire ebyokurya tokaakireebesa maisho. Nkwine ekibuzima. Nk'oku obutafaari bw'omubiri otakabureebesa maisho. Kwonka hati waija waabikaranga ngu obitebeekanise obaase kubiihamu ekirikuza kukora omubiri gwawe. Ekyo nikyo kikuru eki omuntu ashemereire kuba naamanya. N'enki eki orikuza kwihamu ekirikuza kwombeka omubiri gwawe ahabw'okuba nikyo orikwenda. N'enki ekirikuza kurugamu ekirikuza kukuheereza amaani. Kandi ahu orikutandikira n'amaani. Hati ekikumanyisa nka naamanya eki nkwenda nk'omuntetera. Nimbaasa kusharamu kugira ngu eki ndikwenda ninza kukitunga naaheza kuzikaranga, nainga eki ndikwenda nimbaasa kukitunga naaheza kuziteeka buteeka. Nikyo orikumanyisa kugira ngu ninteekwa kubanza naamanya eki ndikwenda then mbone kumanya omuringo ogu ndaatebeekanisemu eky'okurya eki. Aho niho ntakeetegyereize. Naku orikuba nootebeekanisa eby'okurya, nooba noobitebeekanisa orikureeba noobaasa kukoresa muringo ki ogurikuza kwihamu eby'okurya ebi orikwetenga bikatsigara biri bingi naiwe okagasirwamu. Kwonka hati nyowe manya Mwami Filipo naaba ntari iwe tindakimanya. Nyowe ndi omuntu wa butoosha nindya nk'oku naashanga. Omuntu wa butoosha ni nkaiwe. Tikugira ngu tikugira ngu ngu omuntu wa butoosha naataana n'ondiijo. Okay. Ku kirikuhika aha by'okurya, twena nitushwana. Common sense neija abantu hati eki nyine kukikaranga, eki nyine kukiteeka. Okay. Kwonka hati hariho okukaranga ka tugire nk'entetero ezi ezi waagamba. Ku oraaze kuziteeka nooza kuziteeka omu maizi. Amaizi ago ku garabire hariho ebiriisa biraarugemu bikaza omuri ago maizi. Nooba waabifeerwa kuruga omu ntetere. Kwonka oriyo waazikaranga, haza okazikaranga okashanga ngu zaagumya erangi yaazo kwonka zaasya, neija kuba eine entetere eijwire. Kwonka ogwe owaateeka ekaza omu maizi gariya agu ndikuhamya ngu noobaasa n'okwata, nooba otaatunga ekiijwire. N'ahabw'ekyo nk'ezo ntetere ezi waagamba ni nkuru munonga kuzikaranga reero okabona kuzirya. Ahabw'okuba omu kuzikaranga oine oku oraashumuurure ebyokurya ebirikwetengwamu. Oine oku oraashumuurire ebindi by'okurya ebirikuza kuyamba amara kukora gye. Oine oku oraayambe ebirikuza kuba nibirya ebyo by'okurya okubaasa kubikanjakanja nabyo ahabw'okuba nitubirya kwonka obukooko bushuba bibirya. Turi ahari Whole Foods Plant Based Diet. Ku baagamba hooro ngu oine kukirya kikiijwire otakakiteganiise. So hati niinyenda ngu ngyende Hati nangwa oku ebindi narugayo hati niinyenda ngaruke aha fruits ninga shi ebijuma. Kuriya nara twa applyinga common sense orikugira oti ekintu kyangye kankikarange ninga kankiteeke ahabw'okuba noba noreeba ngu hati wakukimaramu eriizi ninga hati wakukireka nk'oku kiri. Mbwenu hati nahika aha bijuma, abamwe tinkumanya whole fruit oku eraabe neshusha. Nainga shi oku ndaagikorese. Ku bakukuheereza omucungwa nk'ogwo, na munonga nk'otu otumangada, tu automatically nooba nooreeba ngu kiri ekishushu kiine kuba nikirugaho omu kuhurira kwawe. Then okihika nutritionist naija kugira ati aa hati eki obu waakinaga, nooba waashiisha, hati oine kuriirana n'ekishushu kyakyo. Hati aho niinyenda common sense ndeebe oku eraatuhwere okumanya ngu eki ekishushu kyakyo nkirye nakyo Ninga eki mbanze naakiihaho. Nooreeba oku orikuba oine ogwo mucungwa, okateekateeka ngu eshande yaagwo niyo orikwenda yonka. Ee, nikwo twabishangire. Nikwo okwe, kwonka kikaba kihikire nainga hariho ahu twahereire aho Hati rwagati nikyo aho. twakutungira kugira ngu hati iwe tokaaba common nkaanye. Iwe oine eki oyongyeireho. Haza twija tureeba ngu niturya ebyokurya kubyihamu ebiriisa ebiraatwombeke n'ebiriisa ebiraaturinde nk'oku ebyo byokurya bibaire byerinzire. Omucungwa ogwo mpaho ku orikugugura okaguta aho mpaho nigubaasa kumaraho esande yoona. Kwonka tigurikubaasa kumaraho kiro kyona waaba ogushushwire. Ago nigo mazima. Nahabwekyo ebyokwerinda by'omucungwa biri omu kishushu kyakyo. Iwe orikukamuuramu egyo nshanda okaba ori owanywa yonka, ekishushu kiriya okakinaga oine eki orikuba ofeereirwe. Naarya eby'ahandi hakye, ebyo ebyo ebirikutandika naabitsigaho. Kandi na ka tugire ngu tiwaakakanjakanja ahabw'okuba nitukura abarikutugambira ngu turye otunuzire n'ahabw'ekyo ebirikusharira tutandika kubyetantara. Kwonka hatiiya omuntu owaakamuura kaamangada Akashuba kanena ekishushu kya mangada, akarya kiriya ekirikwera ekiri ahagati y'ekishushu eky'aheeru hamwe n'eky'omunda kiriya ekirikuba kiine eshande. Oine kihango eki orikuba noota omu mubiri gwawe omu kwerinda. Kandi ogwe owaarya ekishushu kya mangada emwe nainga omucungwa gumwe, Eizooba waarimara. Kwonka hati yaaba oine emicungwa ikumi, ebishushu waaza kubinaga? Tobinagire ebyo mbwenu. Torikubinaga. Hati iwe nooza kubisharashara kurungi, obite omu maizi, otemu agarikwotsya, ofundikire, emigaju yaayindi erugwe emeze omuri ago maizi, ahamwe oze ogyegyene, n'obu wookubika nooguma noonywaho. Nooba waatunga ebyokurya ebibaire birugire omu ebibaire biri omu bishushu Kwonka hati biri omu maizi kandi orikuza kubikoresa nk'oku bibaire biri omu bishushu. Haza kiija kiyamba kihango Hati ekyo munonga. niinywa ki? N'eri juice, n'eri wine, nikyo kiri kyekyo. Noobaasa kugyeta chai. Eeh, otwizi ninkoresa oturikwotsya. Kwonka ahu oraze kutunywera nituba twahozire. Eby'amagara mbihikibwaho Kaziire Health Products. Eby'amagara mbihikibwaho Kaziire Health Products. Ekigyendererwa ky'okutamu agarikwotsya n'okubaasa kuhangusya obutafaari bw'ekishushu ky'omucungwa nainga ekya mangada kugira ngu kyakyesherekyereho kirugeho kize omuri ago maizi. Ningashukamu ninga ningabwa ntekyeriine? Aa, iwe ogashukemu. Ahabw'okuba waagateekyerana hariho orwoya rurashohore rukashohorana n'emigaju. Kwonka Haza ijuka Nkagira obucuucu oriyo bwingi. nooronda ekiijwire. Whole plant based. Yes. Kwonka hati nooreeba okwe n'okugira ngu tukumakume eby'ebiri ebirimu tutabifeerwa. Kwonka hati ekirimu kiijwire nikikyo kyaza omu mubiri Kwonka kyaza kukora ki? Kyaza kukorera nkahe? Kyakugasira ki? Tuba twagambira ngu ebicweka bibiri ebiri aheeru y'omubiri kwonka ebirikureebeka ngu biri omunda y'omubiri. Emisi eri aheeru y'omubiri neetwara eshagama kwonka eshagama yo etakahikire omunda y'obutafaari tokariire. N'ahabw'ekyo Ebyo ebiri omu mucungwa, ebiri omu miyembe, ebiri omu apples, ebiri omu mapapaari, ebiri omu Eminekye. nanasi, byona ebyo biine kihango ki birikukora omu kureeba ngu oburungi bu biine bwazaho nk'omu omu mubiri okureeba ngu ekyo ekirikuza kugasira omubiri kyabona ahu kyaraba hataine ekirikukiteganisa. Ego. N'ahabw'ekyo nko- nk'omuyembe waaza kugurya torikwetenga kuguhaata. Kwonka omuyembe ogurikubaasa kuriibwa gye n'ekishushu kyagwo n'ogwo ogwatandika kusya, ti ogwo ogwatohire. N'ahabw'ekyo Imwe abarikugura emiyembe ogwo ogwarengaine ogureke. Ngu aguriho ngu rwana kugaruka kuriya ahi gwarugire. Kandi imwe abarikugiguza abarikugibiika ngu ebanze yaahika aho, naimwe nimwo mushobize. Ahabw'okuba Nangwa ogireba ngu nibagicwekire mito munonga bakwenda ngu etabahiirira. Mbwenu obwo bwira nabwo nibwija kututeganisa. Ahabw'okuba nawe waagucwa bukyari mubisi kandi okaguhugusa ngu gubone kusya, ahu gurikuza kuhiira niguba gujunzire. Exactly. Kunungura na kuri. N'ahabw'ekyo aho mpaho n'ekiijwire turakiihemu. Ahabw'okuba omuyembe gwona nainga ekijuma kyona nainga embibo zoona ezirikuba ziri mbisi, Oku orikutondora ebihimba nikwo birikutandika okukyendeera omugasho. Noobiriiraho. Kwonka ebyo ebirikwomera omu kishushu kandi nibibiika ebiriisa birungi ebirikuba biri omuri ekyo ekyayomire omu kishushu. N'ahabw'ekyo. Twaba mbwenu tutondora ninga ogura biba bingi otondore obiike omu furiigi. Nabwo obwo otari omu fridge hakiri nooba orinzire. Kwonka ebirikuguma aheeru bikasiraara, eki ekirikutuma byasiraara nikiba kihiiremu eki ekiri ebihimba. N'ahabw'ekyo nooreeba turiyo nitugamba bingi turikuruga aha tukaza aha kwonka turiyo nitutebeekanisa eki ekiraaza omunda y'omubiri ahabw'okuba omunda y'omubiri niwe iwe. Kandi nooteekwa kutebeekanisa egyo mihanda erikutwara ebyo byokurya ebyahinduka ebiriisa. N'ahabw'ekyo okureeberera emisi ni kimwe aha bintu ebirikuyambibwa kihango munonga ebyokurya ebirikuba biijwire kandi kukira munonga byaba biri bibisi. Kandi ahu orikukireebera n'okushanga ngu obuzibu bwingi obu twine ebiro ebi n'obw'okushanga ngu nk'eshagama eyekwaitse, nk'emisi egangaire, nka omutima tigwine maani. Obutafaari enjara n'ey'okubwita ekyokubaire nikizayo kyekwatiire omu misi. Hati ekyo ku orikuheza kukimanya ngu eshagama eyekwaitse n'ahabw'ekyo tiwaagitunga mu mubiri, nootandika kutaho oburyo bw'okubaasa kugifungura. Ekirikugifungura kiri omu myonyo eri omu by'okurya ebi ebibisi ebitateekire kandi bitashushwire. Hati ebyo nibiiha nareeba muhogo kwonka hati nareeba muhogo nobanza wagishushura kuza kugirya. Muhogo ekirikutuma nogishushura nahabwokuba ahagati y'ekishushu hamwe na muhogo yonyine hariho ekirikurinda muhogo kwonka ekirikubaasa kukugwejegyeza cyanide. Obu kiri aho nikyo tukyerarikiriramu. Nikyo kirikutuma na waaba nogikoota torikukoota nyingi. Nikyo kirikutuma waaza kugiteeka noogiharagata. Kariya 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 nkaiheho. Kitari ekyo naagwejegyera Ekyo tikirikumanyisa ngu tiwaarya muhogo eri hooro. Okay. Nooba nooyerinda ahabw'okuba okwo n'okwerinda kwa muhogo kwonka iwe noogyendamu ekiriisa. N'ahabw'ekyo. Na ndiyo nindeeba ebitwihamu emyonyo ebyo ebi twarya tutashushuire. Ebyo example hoona ziriho? Zikaba ziriho. Hati warya omuyembe tigushushwire, warya apple teshushwire. Okay, ebijuma. Ebyo ebyo nibiza kuyamba. Warya kya kishushu kya mangada ninga eky'omucungwa. Ekyo kyo tingaruka kukinaga kankugambire. Nooba ofeereirwe. Niinye nakyo. Warya ebihimba ebitashishire, otakozire firinda. Ebyo bishushu nabyo ni bikuru munonga. Waarya obuhunga ninga waashigisha posho ey'ekicoori kitashushwire, ebyo byona nooba oine ebyo bishushu kandi ebyo bishushu nibyo biine okwerinda kw'ekyo kimera. N'ahabw'ekyo okwerinda kw'ekimera nikwo kwerinda kwaitu. Nikwo ndikuronda naanye ndonde immunity yes. Oku ebyo by'okurya birikwerinda nikwo turihamu obukuumi bwabyo nabwo bikaba obukuumi bwaitu kandi white blood cells nizikoresa eby'okwerinda by'ebimera okubaasa kwerinda zirikukurinda. Ziri entahirizi z'omubiri. Kandi ekindi kikuru munonga eki tushemereire kwetegyereza n'amaani agu turikwiha omuri ebyo by'okurya. Energy. Amaani agu turikwiha omu by'okurya nigaruga aha izooba. Eby'okurya bikwata ago maranzi g'eizooba bihinduramu amashanyarazi bibiika omu sukaari. Itwe turya ebyo by'okurya tukanjakanja egyo carbohydrate twija twihamu glucose eba eriyo yaaza omu shagama. Sayansi ka ni ningo. Omushana ogu tukukozesa amaani ag'omushana agu tukugaruga kurya omu kimera Ago maani eki g'omushana gaabiikire. nigo maani gu turikukozesa. Kwonka eki ekirungi munonga kandi eki okucondooza kwerekire, kwerekire ngu amagara gaitu nigabaisibwaho obukooko. Oburungi na n'obubi ninga mbwa buri oburungi bwonka? Tihariho obukooko oburungi n'obubi, naitwe turikukikora tutyo ahabw'okuba nka katugire nk'omumara harimu obukooko bw'ebika bingi. Bumwe nitugira ngu ni burungi ahabw'okuba nituheereza ebyokurya, kwonka obundi nitugira ngu ni bubi ahabw'okuba ekirikuburugamu nikibaasa kuturwaza. Kwonka hatiiya nikibaasa kurugamu kuturwaza obukooko oburungi buriya bwaba butaine ky'okurya. Ahabw'okuba bwaba bwine ekyokurya nibukora lactic acid ye ereeba ngu necontrollinga obukooko buriya obu turikweta bubi. Kwonka obwo obu turikweta bubi ka nibwo burikukondoora kasasiro yoona erikuba eri omu mara. Nabwo bukaginyuunya? Nibuginyuunya reero gishohoza. Kwonka waaba otaine mikambi, obwo bukooko tiburakukorera. Tumba bwaza kwanama ahari iwe wenyine. Ahabw'okuba Bwaza, niinyenda ngu oreebe ahabw'enki omuntu naabaasa kuba aine ekyetengo ky'okumanya kurya gye. Tikugira amaani kwonka, tikuhurira gye, kwonka n'okwetantara oburwaire oburikubaasa kutsibuka omu njara ei turikuba twine. Kandi eby'okureeberaho byo ni bingi. Ahabw'okuba ku orikuza kugira ngu imwe kwemereza buri muntu weena oine high blood pressure ninga togiine, abantu abantu ikumi noobaasa kushanga munaana bari batyo kandi na babiri abaagyenda tibakakimanyire nabo ngu bari aha bugyengye. Ahabw'okuba niinyenda kukuhamiza ngu emiriire yo ni mibi. Nga buzima nyowe nakirekera kare. Emiriire yo ni mibi. N'ahabw'ekyo Egi lesson egyendereire kugira ngu ohindure omu biteekateeko. Oreke kuriira eryo. Otariira eryo. Orye orikumanya ngu ekiraakukozesa ebyokurya ebi oriyo nookanjakanja n'obutafaari bwawe. Nambwenu hati nyowe naahurira naayebuuza ekikumanyisa okukora ka juice, nyine ka juice karungi, nyine ka juice karungi bambe bambe mbwenu owa juice omu burungi titwakuhikireyo. Tukaaba nitufutana tubirima nk'oku biri, tubirya direct ebya juice okwo tibirakuhikayo ahabw'okuba owa juice ekyokurya ekimwe nooba waakiihamu kare obu obu waahaata ekijuma kyawe. Kukira munonga waaba otagyekoreire. Naagyekorera mbwenu shi nkigireetera yaqualifyinga kuba nungi. N'abaingi abarikugikora nibagikora kandi bashuba bagigyegyena. Hati doctor hati byashutsika. Hati ntagyegyena ndye n'oku birisire n'oku bikwataine Turiyo nitugamba aha biijwire ebirikuza kukora ekiijwire. Yes. Yes. Ai ngagamba. N'ahabw'ekyo hariho bingi ebi turaije kushanga ngu tutwire nitukora kubi kandi obu nibwo bunaku bw'okukihinduramu. Kandi eby'okureeberaho omubiri gwe gwenka niguba gwabikwerekire. Oija oshanga ngu ahu orikuza kushangira ngu eshagama yaaremwa kuza omunda y'omubiri kandi omubiri gurikugyenda, okashanga ngu ahabw'okuba tiyaazayo omutima gwaza kugipika n'amaani maingi. Kwonka okyahurira omutima gwapika n'amaani maingi okateekyereza ngu omutima gwe gurwaire, aho mpaho nooba otamanyire ngu bya byokurya ebiijwire ebirikuyamba eshagama kuguma eyorobi n'emitsi eyorobi torikubiryaga. Tibyo waarya. N'ahabw'ekyo niinyenda ngu mureebe oburwaire nk'obumanyiso. Butari burwaire bw'okuriira omubazi okagira ngu mmazire emyaka 20 ninkonturoringa eki. Hariho orikuhurira naagira ngu naakonturoringa puresha, naakonturoringa sukaari. Sukaari eshemereire kuba neekureetera ago mashanyarazi. Haza ebyokurya ebi ebiijwire, ekikuru munonga eki oraije kwiha omuri eki, n'okugira ngu ebyokurya ebi ebiijwire byekoreire ebyokurya ebirikuza kurugamu ebiriisa, kwonka ekirikuyamba ebiriisa kurugamu n'obukooko bukuri omu mara. Obwo orikuteekwa kuriisa bukabona kukuriisa. Reero aga maani agaarugamu nago gaija gashanga obundi bukooko oburi omunda y'obutafaari oburikuza kukoresa amaani agaaruga aha izooba kukuheereza amaani agu orikukozesa. Warahuriire eki barikweta mitochondria? Ngaaha mazima. Mitochondria n'obukooko oburi omunda y'obutafaari. Bwine DNA yaabwo etarikushushana n'ey'omuntu. Bwine oku burikurya bukeebaisaho butarikushushana nk'oku burikujwara. Bukeereebera. Kwonka eki burikukora n'oku. kukorera amaani agaruga aha izooba. Kandi endiisa yaabwo n'okurya ebyokurya ebi ebiijwire, ebyokurya ebibisi, ebyokurya ebi orikukanjakanja bikabanza byayamba obukooko oburi omu mara, okubona kuyamba obukooko oburi omu butafaari. Obutafaari bukampa gye amaani. Omunda y'obutafaari n'ahantu h'omutaano ahabw'okuba niiwe iwe. Kandi akatafaari kaawe torikubaasa kukareeba n'eriisho. Ahu ori aha oine ahagati ya 50 na 75 obutabarwa, 75 trillion cells ezikurimu. Nyowe nka Charity kurugiirira oku wandeeba ninga buri muntu? Buri muntu ahagati ya 50 trillion na 75 trillion I get it. cells. Hati niinyenda ngu oreebe trillion obwo obutabarwa Buri aho oreebe seero oku tiwaaburiisa erikwingana. kukushemera. Kwonka okashanga ngu omunda y'ako katafaari akatarikureebwa n'eriisho hariyo obundi bukooko mitochondria oburi ahagati ya rukumi n'enkumi ibiri kurugiirira aha kicweka ky'omubiri. Hati bwe nibwingana ki? N'edebi. Kwonka niburya ekyo ekibisi ekiine amaani gaakyo ahabw'okuba nibwetenga amaani kukukorera amaani. Otyo, ningira ngu aho niho twahenderera ahabwa puroguraamu egi kandi ningira ngu dokita yaayongyera kutu you know okubitumanyisa gye n'okubiza buziba okwetegyereza aha bikwatiraine n'ebyokurya ebyo ebi twayeta whole foods plant based. Kwonka ahabwa hati twahenderera aha kwonka nabwe tinahaaga. Tinahaaga ebibuuzo nankiine bingi ninja kugaruka nimugarura. Mbwenu ahabwa hati katuhenderere aha. Naaba nikyo Butungi Charity omuheereza aba Kaziire Health Products nibakututsyaho puroguraamu egi butoosha. Nimubamanya kandi mwongyere kukoresa ebyokunywa byabo ahabw'okuba nibishemeza amagara biri omu maduuka goona omu ihanga. Katuhenderere aha tureebane orwakwanza orurikwija. Eby'amagara byahambikukibwaho Kaziire Health Products.